ŋɔ puuni ka tabi sɔŋ pam. Chɛliya ka bɛ ni po pam n-zaŋ ti ba Absonic Company Limited paɣibu pam. AK Brothers, Absonic nim maa m-bala n-tɛha a yi mi ni pali moto shɛli Absonic n-nyɛ li bɛ sani ka n daa da li. Bɛ bela opposite Disco. Bɛ nyɛla ban chana ka zaŋ envelope n-timsi pam n-zaŋ ti Ajana One. N ni daa tam moto maa bi sani maa kɔŋko zuɣu, a di bi yɛn kpahi a nua m-bɔri ni a kpahi ni puɣi din saɣim puɣi ka ti zaŋ ti ba. AK Brothers, thank you so much. Ti puhiya pam ka paɣi Naawuni ni sabi laara. Thank you so much. Madam Arishe Shata o mini o nyaaŋa bɛ gba nyɛla ban kpɛna ka tabi sɔŋ ti ʒii maa pam. Chɛliya ka ti luhi ba nɔpuɣu. Madam Arishe Shata, ti puhiya pam ka paɣi a mini a nyaaŋa maa zaa. Alhaji Kafaaru be Alhaji Kafaaru Filling Station. O tuumba nyɛla ban be dundɔŋ ŋɔ ni ni envelope pilisili. Chɛliya ka ti niŋ di puhi pam zaŋ ti ba. Thank you so much. Ti paɣiya pam. Ti paɣiya pam. Masala San, Timber Market, waa n-tuɣi o nyɛla ŋun chana ni envelope din timsa. Chɛla ka ti niŋdi ko pam zaŋ ti Masala San waa n-tuɣi. Lala n-nyɛli Maalam May Yaashini ni o ti so paɣa Sista Maimuna. Bɛ nyɛla ban chana. Maalam May Yasin mini Sista Maimuna bɛ nyɛla ban chana ka ti envelope ka di timsi pam. Di na solo ka n suhu ni ku pam n zaŋ ti ba. Thank you so much Maalam May Yasin mini Sista Maimuna. Zebunte ni o nyaaŋa bɛ nyɛla ban chana all the way from Zilingo. Di na solo chɛ ka ti niŋdi ku pam zaŋ ti Zebunte mini o nyaaŋa. Thank you so much. Lala n nyɛli n yab Lingbuŋ Gundaa Zaachi o mini o nyaaŋa bɛ nyɛla ban kpɛna ni envelope din timsa chɛla ka ka niŋdi ko pam n zaŋ ti ba. Thank you so much. Ti puhiya pam ka paɣi. Lala n nyɛli N yab yani mali sani saha maa, o mini o nachimba nyɛla ban kpɛri dundɔŋ ŋɔ puuni ka tabi so pam chɛla ka ti yuli bo pam zaŋ ti ba. Thank you so much. Ti puhiya pam ka paɣi ti zaaha ti shɛhira ka dama saha maa chana mi di karili ni ti ni kuli ŋmɛri maa ti bahi maa sinii maa ehe din doli ŋun paai ka bi ti kpɛ ŋɔ maa shee ti ya ni yɛn chaŋ n-ti naai shɛm. Ti paɣiya pam yi ni zaŋ suɣili shɛli na ʒiya ŋɔ maa. Ti yɛn niŋ shɛm m-bɔŋɔ, Ti yɛn suumi di yi niŋ pahi Canada Airplane, Canada Tour din sɔɣa tia maa president nyaaŋa hali ti chɛ ka di paai ba ka sɔŋ ni nyɛ shɛli m-bala maa. Saha yi ka kani maa zuɣu, di ku yɛn zaŋ a tia ti jia jia. Ŋuna su laati ŋɔ fukumsi. Ŋuna su kulichira yili nima ni Kulichiri abaasi yini su laati ŋɔ fukumsi doo na mi yɛli dunkaniya na mi yɛli dunkaniya tima ni pɔbi ni neebu n lan jɛli alright n niŋ saha maa di chɛla ka mic maa break na n chɛli la tin pa saha shɛli ŋɔ maa kulichira yili nima Alewa ka o ka a chani oo ka wum maa gba ka yɛn chani shɛm o zuŋ a gba yaa fi yin piɛli gaŋ maa a zuŋ ŋuna a bi yɛli yin piɛli gaŋ a piɛbiya a di pun niŋ ni ŋɔ maa a gba daa mali giya thank you so much alright ti pa saha shɛli ŋɔ ŋɔ ya su screen ŋɔ fukumsi N di na bi nyɛli, to a gba niŋ li duŋkaniya. Niŋ li duŋkaniya, a bɔhiri bɔhisi pam. Alright. Alright. Ti pa saha shɛli ŋɔ, a yi pam ni a chaana waan o yurilim zuɣu, di ni kpe a na dundɔŋ ŋɔ ni m bɔrimi ni wum yeei. I know. You might. All right, thank you so much. Tiɛ kam na ti zaŋ ti niŋma n-zaŋ ti o ba. To amaa pɔi bala DJ One Swag. Shɛba change la ʒiya ka ti zaŋ lala last swag ŋɔ maa ka a jaara waa zaŋ li yi ka ti kara ti niŋma DJ DJ Dancer. DJ, thank you so much. Ajara 30 seconds. Ka zaŋ pɔri so ni nyɛ shɛli n zaŋ ti ka ti kana n ti zaŋ sinima n zaŋ toyi. Eh, yi ŋmɛ ki che di zuɣu ka mini ban ŋmari change maa mali ka puɣi ka madam ŋun tabili ki na ku kɔɣi ne ka o change maa time mi kani aba chirchi baɣaji baɣaji ana abo anin buka parabos awa tuesday pena ma e mo kama change ni ba sa ma to aja wa da chi ma achi ma all right, so 30 seconds. I'm my place so share la santé kat lamna antezan So ko ŋuna ti ku tooi zani suŋ ni ti puhi salo maa n-naai. Ti puhiya TV zuɣu, n-puhiya social media, ka puhiya radio nim zuɣu, ka chɛ ti ni yɛn paai shɛm nti nyɛ ni puhi ka pahi. Wallahi, I'm very grateful. God bless you. Alhamdulillah. And bless you too. Thank you so much. Thank you so much. Tapaya. Tapaya. Yes, me. Ni mun kamsa sabe ni mbongoni. Saha chaya. Katina kukuti saha. Nshia. Netinya. Sinima. Diya nasha. Mbaro te bahno po. Nsano po. Nzan kata mama. Dina so cheka te bahno po. Thank you so much. Idan kun ba zaci ai imala kan bolma idan kun da to akan ban maman blantege Yɛm Zachi n saɣibu ajaana wani o bi mi o yɛn puhiya shɛm ni Naawuni ni sabilara ni o nini tiɣiya yi niŋ shɛli maa ni o paɣiya pam ti paɣiya pam Naawuni ni sabilara ti ʒi saha shɛli di na so ban za kpɛ maa pakila yi miya ti yɛn kamina n-ti zaŋ ti sinii maa n-zaŋ tuɣi n-nyɛ din yɛn bahi chaŋ shɛm record ka ajaana wan sɛti ŋɔ maa first Dagbani movie actor bee first actor ŋun zaŋ sinii n-zaŋ chana tam sports stadium a yi bɔra nyinsa yim ti yɛn ni ka bolli paaki maa ni ka o niŋ li to kpɛ maa kaaba plot ni m-bala paaki maa ni na ku bala di zuɣu sports stadium m-bala ka Ajana one ka o kpɛna ti set lala record ŋɔ maa ti puhiya pam ka paɣi yin kpɛna n-ti tabi sɔŋ shɛm ŋɔ maa ti paɣiya pam ti niŋdi ni ti yɛn labimina n-ti zaŋ ti sinii maa n-zaŋ tuɣi ti paɣiya pam Naawuni ni sabilaara. Most wanted MC yɛla maa year 2026 ti na bi nya 4 days telephone MC programs paadilani. Salamu alaikum. Offside! Offside! Bosu! Bosu! Bosu!